riwayat hidup singkat. Tanggal 31 Juli 2024. Judul ngolu secara singkat Patuauni Opung Lea Derson Doli Sinaga. Ia opung nami nama Goar opung Wason Sinaga. Nama ngalap baru dirajai baru Situmorang. Jalatuma dinasida telu anak. Ia anak na perjolu. Opung Palmo Sinaga nama ngalap baru dirajai ima marga Padiangan. Napa duao. Opung Rosdiana Sinaga nama ngalap baru dirajai baru Situmorang. Napa dulu Opung Riyama nama ngalap baru dirajai baru Pasaribu. Ia opung nami Opung Rosdianon Puriasdan Sinaga nama ngalap baru Situmorangon. Dia Tuhan tama dinasida dua anak tolu baru. Ia anak sekangan nama ngalap baru Situmorang. Ima negari hula-hula nama Ramaranggi. Jara anak si nomor 2 ima nama ngalap baru dirajai baru Situmorang. Ima amani nirani dari padu-padu sadarion. Iya marhabul iya amananion tuma dadak dinasida tolu sada may anak 2 may baru. Iya anak sakanganon ima nangangarap baru nirajai ima baru sirai. Ia baru nami siakangan namangat bupa mulia iban hutang kami mohon tu marga Sinenggolan. Orang ada danak dinasida sada baru. Ia baru nami siap bulan dan narasohoran dobe amang raja nami disiara alani ido. Kami anon magido tapi yang Tuhan muna asa anggiat buat kamu ibadah bagian yang muna asa tumimu dawa sirokak ni tondina. Ia amani milaneon seorang maon di tanggal 15 Juni tahun 1920 lalu. Jadi marhasa orang maon tanggal 16 Desember tahun 1900 siap usada. Tu baru dirajai marga Situmorang siap buta Pasar Rojo. Alani ido yang dipasu-pasu dinasida tolak danak sada anak 2 baru. Sian anak cuma 2 pahukul sada anak sada baru. Jadi puruma peparan ni damangon 2 luhanak. Anak parumain hela baru pahukul sian anak pahukul siap baru. Jadi merujuk ke rumah damangon tanggal 22 Juli tahun 2024. Jadi genap umur di damangon 56 tahun. Kasongan 5 judul guru nagoyi pada tangan secara singkat di bagian tikion. Ngoyade. Terikut data. Malade na diita sa luhut na. Di lagu permusik nami. Kami pun hanya diuton
neng jalur gue di kodam nami nama kami di logo sa tingkio di pernakok ni matanya yon. Jadi di hamuna di hulu-hulu nami saluhuna moro perjolo me kami nalaw me jalur gue di kodam nami maka jalur kami di hamuna orang di hulu-hulu nami saluhuna tadi lugowi ma di hamuna na gue di hutan nami. Mula dina tu kini hutan amin non siru sere saya amin non menonton pasal time ini Tuhan na kami ada ayu damang majolo tu amat tadi bata kita palagi dohok na sa Cina. Mula tima dihamu amang perkecinan mengaya dua kamu biar tu amat nomor 2 ni kata. Okey noai mesti ada alu kamu maju tu inat tak daripada tu amat raja. Mawaya tema di hamuna di permujik nami mengaya dua kamu biar tu amat raja do inat tak daripada Kenuai ada alu kamu mesti tululuran na torok na adong di dua tor. Gawe tadi. Mau lihat tema di hamuna permusik nami. Kenuai emar mula do jadi mula do na kan. Bedalang majolo kota mula-mulai. Okey neng asal untuk pahami amat tadi kata beda majolo kodang sampai. Pembenuan asal dia pagalian dia perhoraran di kami peparan di Cina gak peparan di dainang naik pulangan bedang majolo kodang dia di asal mengayat tadi.
Jadi kompil yang di tanah nomor tubuh, dia masih ulu-ulu di tanah nomor tubuh, dia itu kata masih urut dah. Bere, guru bere ini tulang tak. Alarm doa kamu dari kelapa di tahun. Pasat kami matuamu. Aha nabi. Wah. Jadi sama non. Nopa tulang nami, dohot na tulang nami. Alani sabay dabang ma. Gudang ni nahobar bere manopot tulang na. Tulang ngopuk doli. Molo tumpe. Roh kami manopot bahamu tulang. Molo tumpe holang marsoba 10 jari-jari 10 sada untuk si majujung. Dan nama ngurus sangat mula tulang. Songoni maju horoa. Nah, molotung tanya kok kamu tuh lah asam giat dapat pasuk-pasuk ke habis parkir yang ngomong hoi tua karina mangihut patu paun nami akka silas di roh adalah nami pasangan pok kamu akka tulang nami songoni mahata nami tulang amang pada nami neng roh nami malu pada tulang nami dona tulang nami baik damang nana hopar tu sih. Tulang nabuy tarpatu pahami dalam nami pasangan pok kamu na tulang martanian mahamu tulang mangidu tu amat dari batas sanggir lam di pasu-pasu tu hatta hami kabar geleng ngomong lam ditabay pasu-pasu di hami saluhurna boy patu paham nami dalam nami pasangan pok kamu saluhurna molotung songonipe nabuy pasat kami tulang dalam nami pasangan pok kamu hata ni na tu amat dok
Masa titim mana tinopa jari manis do ukuranna molo tumotek susadia pe nagohi pasata pargele omuna amat tadi batama manggohi pasu-pasuna Magulong na si Jari dari Talia dak sudah ada do alani pabenan do si Talia amang guru na bucu dinaro aku manubon bahami nak kaningan takas do di berek kami marbunga-bunga jari di tangan nami di bek kamu dohot ringi di dua suara siang git madudu lam ditabai amat tadi batama akapasu-pasuna dihamuna saluhuna dihamuna akam amang guru nami berbere ibe bere asaro guru naima sone ninjang lakka menna tahu bari diot tuturia be hamu mangalaka setutima hamuna daboda parsaurian dihatani Riki juara naik pinasa muna tu hami dohono naik madudu asa bagok nomor halto madudu dia gada di robian horas mahami nama jaro tuga dana ma dia muna sikap di nama galean jadi Roma joro hami mana wila dia muti oh lo napa jaro hamu dokter muna de parmusik nami ala nang ronak kaningan aka raja di pamurun nai mana pada paham ami beta mado raraho mana-bina tidak bedang majoro gotang nak tugas sinagay bay mereka sinaga do Sumunima amang bulu dinaroha yakin naman nawi hamuna ya betul lah jara songonon jakar muna be ngai di kasata itu hamuna oke na jalan muna be adu muna be haro ita buhuri ma acara be haro wah di hamuna wah sih
Sahalan sida, jala siro hari Tuhan, saya di pasu-pasu maat ka keluarga na tinarikona tarlubobi at kapariban di ba dohot lain di ba matinagi marbinega materi bata soni nang inang bau nami pe zilew ma asehato do gugu dinalaho kay huti hutak ka poparano to karina mangi silo ko di man itulah Mawayati ma tiyo bineti panuhatan. Kay dagang ma di tiyo nas padong matuhatan. Ada mengadari ma di hamuna tulak nami hidung orang. Ada udong-udong hami hamuna. Ngono-ngono tulak nami ma hami dok bola tulang dok bola nyari sikalia dok hula-hula narwarangi. Kadang majoro pedang nak tahu patuli kau tak sampai lama nama hula lagi. Digugod hulu jojo muna ima di parsari madorni lain nami na taruparu basatikyon isundo kami tulang dohot bona niari dohot hula-hula nama warangi mulutupe turuk sopiga kami naman gison sutung manarita badan lumubi maratun di muna so ni marala kapartikian na dojurok kami at kahulula muna na gurang tinggal di Buna Pasogi. Multuk pero lain kami di utusan siap pagkoran muna di kami las marahamuna. Jadi sok lima di hamuna na parjulo dia ka koparani lain amiyon. Siap kami tulang muna do dia ka pajulo na hugura kami nakinon. Lagi do kami di hamuna lumubima di berenami do berenami di son inaw takas
Yakka hata paso-paso na kinapasatang ito hamuna. Sidoro nami di hamuna, dos marhamuna, laho paborhaton, lain namion, dengan apar sadok kinani. Molobe sada bera nami di son, tong dosong dokter ni hulul manakit, sada do matanyari, alai di sodangi do portigio. Las ido naktang yang nami, do pos ni roh nami. Molobe, hola sada ho, bere, tinadik ni lain namion rap dohot akka bere nami buru-buru badus marahamuna lau paborhaton lain namion tinggal nampak satu kinani song nido nang dibutuh nami di son siap kami hulang-hulang gomos mangadol hotu itu di son asa pagomos matanyang mututuhani asam giat di burian ni lain namion tulus suduna akka sinakap ni rohamuna budak do akka sinakap ni rohamuna ditiki ulu ni layon naing manya somonan naing somonon alai ima sakap muna ido sanidong diukuna berdiri jol mamar sakap dalatna alai jahu baru anggona batot Tuhan alani hobar dia kapangi diom muna diberi nami naso marhamulia dope Anggiak matu tu di budian ni lain namion makirap masya nadau majau masya jonok sirokat itu dini bere nami i somoni manang diakka bere nami naum marhasahotani anggiak ma ditapai tu hatta akka pasu-pasuna tuan anak naso tuan anak tuan buru naso tuan buru jalan martineroh anak martineroh buru musing akka pohon buta nang pinalomehon ni tuhata di tongo-tongo ni keluarga ta jadi songonima nabui pasangan alias sarotakas pasangan ma tuang disong lama napai hata naulu lido perdana kata urusta jadi pada tema adihika rombongan tulang bona dari dot hula-hula namar hahamaranggi jadi emang baru sinaga Gari. gokot sipai maut juju sedusan di gokot juju muna nungarohami di son lima tulang bona niari dot hula-hula namar hahamaranggi Gari. jala konsepopin wai sekamulun aktuarion asa hami nalah mapatuni jadi open di hamuna napsingan lunga sahat boras pir atau songonidon nina tua-tua manohonon nami pir mapoki bahul-bahul mapatsaronan saya pir matot di muna marga sinaga lucu-lucu nang akka pasamotan jadi hompartusi pasahaton nami mana sodalan di tangyang nami pasu-pasu nami tu hamuna asang giat marbinege amat tani bata marhite pinitani ulaut tani bagasat sadarion asa say ditapay Tuhan mani hamuak kapasu-pasu jala diramoti Tuhan jala akanarina tirma si berengom muna tutulanon jadi songon adat per sarima tuaun nilayon kupatu pahami ma ima somon ulus sikat jang rabu Gari. napar julu tulu ma pinopar ni lekon Ya tulu. tulut sampai napotan Gari. baru sarame tu pahok po anak sarame tu pahok po siap buru Di lima atau nami oro. jadi iya amang baru nami Gari. dua bawah opat buru kamu tahe jiro Tulu. tulu buru Tulu. alenong baru jungguluk masada jadi pasahaton nami mayan nomu sada-sada alahami nomu natulang juwon nami manon horong natulang dinopar ni ibotokku namborukku na may tuwa manuayangan noni Gari. nasosongoni manang tu bonani arian non kupinuhi hami masuli nalalasok songoni pesat ni ibotok kuate ilokon
Rodo telepon di perpakan baru, Pak. Hatahom mahatat tahata nauli, dohot pasu-pasu, abang ninay mana. Tarsawali mahararo nami di tikon dohot hasatan yulus, buhadi hamamang boru nami, marga sinaga, dungaw di rohamuna. Mulyati ma dia. Saat sore, anak konde amron. Roma kesolek lekon, dero, bawa. Dia to kau dia terkaya daron kami ngarna tijaro. Dia to kau dia. Bahano hono teknisnya. Dina naik pasakura semahami. Tapi nomor nilai nami di son. Baik ma gondang na hobar tusi. Bajangma barita gawi, bajangma barita horas. Saya ador hadung kama tugu-tugu di lopo, berhati tugu-tugu di horko. Nang-nangma laik guna sari matua, satu sarung matua, satu nomor ini, satu nomor ini. Di dia do siah sibasa. Dari goma di Siboro. Amat kali bakaro nak puna tua horas mahamu dari parora. Jadi nana isi mahira-hira arong doro beri. Oh baik. Bere tiga roh. Dua banjonan. Jadi somari mangan baru. Gali. Mono tigo dulu marcipang masih tatapan dulu pucuk buhi. Mono Sinagu, tigo dulu sinagu masih tatapan dulu pucuk buhi. Mono ringgapi ulang ni hasuhuton na binaringkan ilo Sinagu asa sudah gabi uli. Dong mana gabi saat Sinagu. Panutuhin, dunaon na ang baru namin. Orang saja lagi. Nga, jadi nahubi dari hanya mangburu sebuko nak kipilang ng bahami na tapang lawan namin. 20 na humasat kami. Uli marohani. Alam mo itong arong labi ni Sor. Ay gulang nahumok kami. Gali. Imana boy tarpatu bahami. Diulaunta di bagasat sa darion. Mula tuksoli bepartubana. Unang berkamusyan rupa dohot gatang yulusi. Alay kuhar dotongi ulos si gatang gagandang jana si torang rapo. Gali. So ni man aboy tarpatu pahami ngauli roha muna kami be
Tulang satu modal yari do hula-hula na marhamarangi lunga watung matsay lasrohan namin. Bahari hamamang baru namin. Anok sinohono mo? Maulian na ihamuna tulang namin marga Situmorang. Yun, nunga saat kamu di puluhnya laman namin, jalan dibuka muna kaningan sama borakir. Saya giat menuju firma koki bau matamora. Dir matot dinami pamuruan muna teh tujuh nama agama mamuan. So ni dohot urus jika rabu na pinata muna na kitu kami. Jika duduk mengaturlah be. Terdinami pencakoni seluruhnya di agak urus na pinata muna tu kami. Saya giat menuju doa akapoda. Tuhan kita rumahnya tu paran ni emang baru namanya dengan saya gudang di mata tamu saya giat waktu tu ada pura doa kata pasti nak binasa muna Tuhan kita luhna apa namanya hot matongan dijabu. Open wang raja nami neng Roma kami marsabah muna di tulang nami bona tulang dok bona nari di hula-hula nama ramarangi. Tak sudah inna urungnya terjadi kalian. Tak sudah ada doa urung nami. Alani babelan nabi nasa dia. Roma kami nang marsabah rajai tulangi Situmorang. Seluruh nama itu guna tulang guna nyari itu hula-hula na marang-marangi. Permusik nami. Neng Roma kami neng manobba-robba tulang nami do guna tulang. Ganda ko jolo kontak kebaya sa pahami do tulang nami seluruhnya. dinarohani namarsoba tuhamuna tulang nami Situmorang do bona tulang bona nyari do hula-hula namar-marangi raja nami tuksomonipe nabui terbaik kami somodalan nami naro marbahamuna saya giat matutu sobat ada situ ada sedikit menasi hoka ulu keseluma tuksomonido be nabui terbaik kami marudupuk hamuna hulu nami saya giat amat tadi pada atau temang gogi baju-baju nami Malati manak tu dia hamu manglaka lumovi mapopara nilai nama tu akar nenglo saya tu si batok nabotan akar parsaulian asas terus satu nabotan tahun dengan bulan nungma sahat adat pasar mazon nilai nami di masa tamu tuhami tulang muna bola tulang bola nada hulu ramaraga asiba to brahma tarwata
saat mahitan ni malu tong hita di pasu-pasu Tuhan. Anak perkecil kami tidak menembol Itu ano kaya lagi. asal minum atau tiba habinam matu salian. Horas mahami tulang mula na manjalo. Asiba rawa terbata. Tuga dana ma dihawo na parboro namin na nangalaya. Dihawo parosit namin. Tinawag tiyo sinat panuhata. Baydamang masido tiyo. Las panuho ba Tuhan? Baru itu lah kali. Mangulong majoro para yun eh. Open line. Buka tayo ma. Tuhan muna. Tulang namin si tumorang. Kasi kalian ma. Hula-hula si tumorang. Oro. Hula-hula si tumorang. Sekalian ma dohot tulang rorobot. Sinaga. Pirma ko din mo sa luhut pamoron namin, dududuman ang pangamo. Matutu. Kau tayo marludu, tayo marludu matutu, dihamura ang por namin o akabi ng parna, paggabi do pakoran. Gari. O ni man doon siya kami, hula-hula, robot sinaga. Gari. Kailan pa natin, yung maparagatuto, kaya marludu. Gari. Itu kita di mana soalnya orang akan kedua tidak na waspir siapa. Katakan nama motor di mana Yesus Kristus akan berlalu. Matutu. Betul nanti kemudian bapak para nelayan juga akan pastikan. Akhirnya hamil masih lapor atau banyak makan itu. Jadi ini masuk bahulu masuk. Itu soalnya kau boleh karena Tuhan mengajar seperti itu. Buat nama luhi pasu-pasu. Hera namyo. Makanin ibagasmu mau pesat kami hari ibadah. Gari. Dohot guru nami. Alai pinoparnin. Hera namyo dohot kalamar hamarang. Dohot kabar guru. Buruna. Inarawan namin ang burung naik do ulusan namin. Riz, saya dari. Gari. Rasa kami ang giat masih dia tani ulosi. Kami dalam di pasu-pasu namin turah tidak. Rasa kami dah apotan. Agak apa kenaloma kemana pilih tidak manalaka para jenang mastamian kami pematari bata pasaton ulut turah tidak sering. Jadi kalau makan itu ulur,
akan macam apa kau tak kalah. Moda di mana kita, moda di mana di Tuhan. Ala nang di pasal dengan tubuh kuno sama kata sauti. Jadi hera urus di gunung nami, lukma bulan hamade, dari kami, untuk dia penuh padona. Yang aku ni amang bokon, dulu, saya bima hasida. Dua ma apa punya amang bokon, saya masian bawah, saya masian guru. Jadi 5. Adong do, akan guru ni amang bokon, ima ida nabi kursi tumorang. Iya. Saya damai itu ibotoni amang bokon. Iya, jadi. Jadi saya damai itu persinabung ni amang bokon. Lalu. Alay ala takas do hoto kami pahitut kami do riwayat jujur ngolu ni lamangon. Alana mulai saya nama mupus yang kijang satu tor situ morang do. Nama peran di nasida. Jadi adong mau baik kami sada. Era utusan mai tubor bere bere ni amang bau neta baru pon saunari. Mulut kurang do bere rohani halak damang katadi rohani patu pausa. Mulut sawon dan juga. Itu anak kami, baik kamu sudah obat tu sini. Dari. Di Parsari Bajuan ni Helanamion. Nau pulo si Hami at tagaleng namin. Sayang kay Dudu. Magkorong paso-paso. Lingulo na tagal lingulo na Portibion. Jadi manabay at kawarulang na rin kami ajaran ni Bata asa di Boto at karubot narigan di Portibion. Maulaw na kanarigani pagiruan namin ito ang mga Bata asa mga bay las niruay di Nasida asa mga bay gabi tubitikiran di Nasida gabi di Boto maulaw na kanarigan. Dari. Anak itu mohon masyarakat kaluk na, kau na cipuk na, masyarakat. Jadi kami dengan nabi itu anak namun asam dia bersama di luar Nasida.
Dinaroa kau cia cobaan kelompak hidup. Odo si tahunan di jorma. Soni manang dihamuna. Akka geleng nami. Nau kuasa tami ulos. Parhitieti. Pasal batu-batu. Pangiduan nami medwa matani mata. Asal giat. Tabel dihamu akalas biroa kemudian gayon. Tabak kabasamo tapasarian. Tupahon ni amata di mata. Ima dari nami matamian pamata di mata. Ulosi hasahatan na Tuhan. Kaya itong menari ke diamuna, talumumi magropar ni nelakrami om. Ulah hamuma akan nadigani. Jara totong mahamu, mapailas tiroa di ibotokon. Asa kami taba umurna. Jadi ulosi kami las tiroha mediamu. Di mana boleh terbaik kami hula-hula muna sang dia ma tondok ni upamai balitang ma bagawe kumodo seruan hari muma gawe mono olo hamu masuk ololoan pinati kekudur ma di dolo di tabihan mana tulia biau magalaka setotong mahamu dapat apa dia langsung ini menang hata nyulot mereka hotko maka keluarga sehutan ulos nagajang ngayon sa ulos ito ako. Siyang dia matutu gabi barita gajang barita las niroa dihamu sa barita gabi tupahon niya matari bata. So kanya manang tanyang namin hula-hula mula. Gani. Gani. Kamu parang di Mayamanion, Nasari Naturon, Sahak Boy Barika, Dos Kaliari Belani, boleh sepulang dulu, obat getar berkulas. Gani, itu lah. Kon Mayamanion, karena dalam pemilihan Gani. saya pun tahu pesan ini, saya mengikuti tahu urusan ini. Lain, kami kurang mengeluh, martan dua, dan bersama kami, ada untuk diberikan kami masuk ke sana. Saya dan mas, khusus lima pengguna Tuhan keluarga besar marga sendiri. Dan kami mengenai Tuhan, khusus diberikan kami masuk ke sana. Dari lima dari Manuru marga sinaga, kami buat nami, itu marga sinaga. Itu adalah pengalaman kita marga sinaga. Ini bagaimana? Bahoras gajah lagari ya, maka gajah nani. Itulah bodoh itu hilang ke sinaga. Dari mana? Pagkakit ini lalu pasal-pasal siap tuani, mapari sabay na, ekena, tugay sinagay na, kung sinagay.
Jadi penghatan nila dua nama doh. Asa tangan berdua matuan Margasina doh tolong. Asa lihat kamu keluarga besar Margasina. Lopar ni lain halion. Martua kalau kamu mah asli kuat. Asa natural tamu-tamu mah ramai hilang. Berat terlihat kepada kau. Berat kita masih kumpul. Itu sebab kau mau dorong kita biar. Itu dia pepinopar ni lain anak hari malam. Di sini nak bawa akal pada Muna Tuhami di Raja Komoro Muna terlebih mah di Borunami naso markaso horat oke. Yang dia mah tanya munai Raja Nami di gongkong terdina termakira main dulu senaju Mangora main senaju orang sirokat di terdina di seanggit mah seorang kata manangna orang kiri dari nasa muna do urus kita aku dohoran nanya seorang ada juga ada bagus nama hantu dulu dia ada dulu dia orang sahali Raja Komoro Muna nama jalan juga dan nama dia ulah nami sikap di nama kalian Raja Nami Ulah dia mau tulang nami Sinaga di romanya kami nih Manoba Muna tak kalau orang jadi tak dulu deh kami romano bau kesatu saya Sinaju karena tak sudah puluh inan sudah tadi tak sudah ada berulur nami anak paganan nami itu tadi ya oke baik permisi nami ada kami Manoba gula nami dulu nami baca majoro musik kana obat tu sih. Sana pulang sayuri sopu manisi urasi ay manang toha tutupi sahiti nawarin lubut nagisi oloy masusumay libuan na uli sobola matuan buwari porse ari hona bayi ay malang turia mabaguhan tingkah kepangkohong ini aroma usiani oloy masusumay libuan na uli sobola matuan buwari porse ari hona bayi
manobahamu tuk saharap pihamuna na usabahami raja nami nagsunema hamuna gabi na usabahami ito raja nami nagsudain na gulong na sudari dia sudah ada nami ada kapayan nami na sudaria sunima atin na rohan nami ada juga sa tikyon amang baru sesuai sa pagkadautan na budari tapi punya laman oma di bawah kami hamuna di hula-hula namin makasih itu orang ada ini masih boleh kami di para apa saya masih dia pada utama Maganda di hula-hula na foto. Siray.